Ngaˬ hui chi teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ loꞈ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ a shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ oˇ ve 22, ka naˉ ehˉ 1 te leh 14. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ oˇ ve 22, ka naˉ ehˉ 1 te leh 14. Awˬ lawn lonˉ hkehˉ caˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ ve. Peuˬ leh, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te leh, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ pon hkehˉ caˇ tuˬ gu taˍ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Hkehˉ caˇ la tuˬ kuˬ taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, Laˬ-oꞈ tehꞈ ca k'oˆ piˇ tuˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'ai tcuh ve htawˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ laˬ. Teˇ pawˆ awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ k'ai tcuh leh, Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ. Ngaˬ ve nuˇ leh chu ve ceˇ caꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ tehꞈ hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ. Hkehˉ caˇ la-oˆ tehꞈ kuˬ taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca hto piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ yawˇ hui teꞈ chiˉ maˇ dawˇ leh, teˇ g'aˇ heh hk'aw k'ai leh teˇ g'aˇ taˇ kaˬ ca te k'ai ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ leh, yawˇ hui htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh tiˇ pehˍ sheˍ ve yoˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh k'ai ve yoˬ. Shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw hui htaꞈ yawˇ te luˬ leh, yawˇ hui ve venˇ htaꞈ htawˇ aˬ miˍ tuˉ baˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Hkehˉ caˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kuˬ taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ maˇ laˬ keu. Hk'e te leh, yaꞈ k'aw lonˉ ce daꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ lo k'ai leh, hk'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hkehˉ caˇ kuiˬ lo kuˬ veu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ ceˬ oˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw lonˉ teˇ hpaˍ lo k'ai leh, hk'a mawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ, maˇ daꞈ ve chaw maˇ k'oˆ, daꞈ ve chaw maˇ k'oˆ, kuˬ hpawnˬ leh hkehˉ caˇ kuiˬ lo chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hkehˉ caˇ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ ca loꞈ nyi la ve teˇ yanˇ, hkehˉ caˇ ve veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ piˇ ve, Awˬ chawˇ-oˬ, hkehˉ caˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ maˇ veuꞈ leh hk'aˬ hk'e te leh nawˬ choˬ kaˬ lo laˬ ve le tehꞈ na nyi htaˇ, chaw oˇ ve lehˬ teꞈ chiˉ k'awꞈ k'oˆ maˇ g'a. Oˇ htaˇ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'oˆ piˇ ve, Yawˇ ve hkui sheh laꞈ sheh htaꞈ hpeh tsuhꞈ leh, awˬ baˬ hpawˇ naˆ hoꞈ kuiˬ lo baˬ kuiˬ-oˆ. Oˇ kaˬ lo hk'a chehˇ ve chaw hui hawˬ leh tcuhˍ geuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kuˬ yuˬ ve chaw maˇ maˇ cawˬ ve htawˇ, leuˆ yuˬ ve chaw a ciˉ cehˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui nyi ma gu leh, saˍ laꞈ lonˉ Reverend Martin Chai Surya k'o ngaˬ hui teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ-a veuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo, yaꞈ puiˉ ngaˬ awˬ to htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ k'o, hk'a cawˇ-e a naˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'e choˬ kaˬ lo loꞈ la leh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e maˇ awˬ k'o, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ ma lonˉ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ geh lo chi hk'e te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ sheh k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ awˬ pon hk'a cawˇ-e hk'a cawˇ cawˇ-e dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ lawn k'o, awˬ hk'e ngaˬ awˬ to chi awˬ chi hehˉ htaˇ uiˍ la, chi hehˉ htaˇ ngaˬ e uˉ peunˍ awˬ hk'aw lo paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ chi awˬ hk'e baˬ laˉ hkawˇ ceh tiˉ yaw ve le. Uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ liꞈ Htaiˇ hkawˇ g'a henˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ naˆ hkawˇ g'a henˇ ve, Kaˇlaˇ hkawˇ kaꞈ g'a henˇ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ yaw g'a ve tawˇ hkawˇ oˇ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ e geh lo g'a taˍ ve tawˇ hkawˇ haꞈ maˇ shuˍ le. Hk'e ve pa taw leh Laˇ huˍ naˆ hkawˇ yaw kaꞈ Laˇ huˍ naˆ tehˬ tehˬ kaꞈ maˇ heˆ le. Htaiˇ hkawˇ yaw kaꞈ Htaiˇ chaw hk'e tehˬ tehˬ hk'e maˇ heˆ. Kaˇlaˇ hkawˇ a ciˉ ciˉ ca g'a k'oˆ kaꞈ, ha pa hkui daꞈ maˇ hkui daꞈ ve hk'e ceh k'ai ve le. Hk'e ve pa taw, tawˇ yaw hpawˇ lo gaˬ law k'o hk'e hk'a cawˇ cawˇ-e hpehꞈ haˍ ve. Hk'e ve pa taw leh ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ dawˇ shoꞈ shaꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi maˇ ve law k'o hk'e Laˇ huˍ naˆ yaˇ teˇ hpaˍ geh Laˇ huˍ naˆ hkawˇ yaw leh le, hk'e te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pehˬ daꞈ tuˬ ve hk'a cawˇ-e dawˇ haꞈ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Awˬ lawn k'o hk'e maˇ dawˇ maˇ gaˇ, ngaˬ geh lo awˬ chawˇ ngaˬ geh lo teˇ geh kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hti awˬ sheˍ sheˍ Beˍriˆ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve อาจารย์ ณัฐสิทธิ์ le, saˍ laꞈ ณัฐสิทธิ์, saˍ laꞈ Shawˉbaꞈ, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve chi teˇ shiˉ shiˉ nyi mawˇ hpeuꞈ bon lawˬ htaˇ law k'o, nawˬ a ciˉ sheh k'ai leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bon baꞈ hkawˇ htaꞈ yaw leh awˬ hk'e a ciˉ sheh k'ai laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e saˍ laꞈ Shawˉbaꞈ awˬ bon htaꞈ maˇ k'oˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hoˉ awˬ na committee teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ meunˍ awˬ hponˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Ha k'aˉ ha pehˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ hpanˍ shehˍ ce shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, ha k'aˉ ha pehˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ ve Yaˇ hpu tiˍ teˇ g'aˇ ceh tiˉ kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve mawˬ daꞈ hpfuhˇ daꞈ leh chi hk'e awˬ hkui htaꞈ yehˇ leh, nawˬ htaꞈ bon chiˇ mvuh hpehꞈ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a jehˬ daꞈ hpehꞈ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon anˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca dawˇ leh maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ choˬ mui taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a g'aꞈ mi ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ lehˬ maˇ lawꞈ maˇ biˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, nawˬ ga laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˉ jaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'e ve pa taw leh nawˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ htawˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ hpawnˬ laˇ sheˍ. Pa G'uiˬsha-oˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh, nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ tuˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, a sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu oˇ ve teˇ tawn hk'e, Maꞈhtehˍ bvuhꞈ taˍ ve Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ maˇ heˆ k'o hk'e ha lehˬ bon hkawˇ a shaꞈ liꞈ hpehꞈ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi law k'o hk'e, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ chi awˬ hk'e awˇ k'oˆ cawˬ te. Liꞈ k'oˆ awˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ paˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e maˇ shuˍ daꞈ le. Maꞈhtehˍ liꞈ law k'o awˬ hk'e Maꞈhtehˍ bvuhꞈ taˍ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ k'o awˬ hk'e Luˉkaꞈ bvuhꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ teˇ k'oˆ leh teˇ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ dawˇ tcuhˆ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lonˉ ma awˬ hk'e ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ chi teˇ hpaˍ awˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, dawˇ tcuhˆ lonˉ ma awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ngaˬ hui leuˉ leh nyi mawˬ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e, Maꞈhtehˍ yawˇ bvuhꞈ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi a law k'o, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e Jawˇmawˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ paw ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi, yawˇ paw ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ htaꞈ ceˬ caˉ yaꞈ la taˍ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve le. Teˇ hk'e yawˇ ve Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ mehˆ chi ve teˇ maˬ maˇ jaˇ le. Laiˉ pawˆ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ awˬ hk'aw lo aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ chaweh k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui g'aꞈ hpfuhˆ nyi ve law k'o, awˬ hk'e Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e aˉ laˬ hk'e 200 pawˆ hk'e ca k'oˆ a ve law le. 200 pawˆ k'oˆ kaꞈ ca gaˬ la ve yoˬ le. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui yaꞈ puiˉ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ paˍ haˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn tawˇ paˍ na g'a tuˬ tawˇ paˍ haˉ te leh awˬ hk'e maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve. Ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ tawn maˇ gaˬ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ ngaˬ hui nyi a law k'o awˬ hk'e, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hoˉ bon naˬ hpehꞈ ve paw rawˉ hpehꞈ le, paw rawˉ hpehꞈ leh awˬ hk'e Hpaˍriˍsehˇ, bon maˍ paˍ hpehꞈ ve Hpaˍriˍsehˇ, bon law shiˉ law shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Te ve pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hkawˇ hkanˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ hkehˉ caˇ tuˬ ve awˬ pon, hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ hkehˉ pawehˇ htaꞈ gu taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ kuˬ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'oˆ piˇ tuˬ, laˬ-oꞈ teˇ pawˆ lehˬ gu hpawnˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e ca k'oˆ piˇ tuˬ, yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, yawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ peu leh awˬ hk'e ca kuˬ tcuh ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ laˬ gaˇ. Maˇ laˬ gaˇ kaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ peu leh awˬ hk'e haˉ laˬ-oꞈ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ gu taˍ peuˬ, hkehˉ caˇ tuˬ ve le, hkehˉ pawehˇ gu taˍ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ nuˇ hk'a dehꞈ hpu a ve nuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tiˇ leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ haˉ laˬ-oꞈ k'oˆ leh, ca k'awꞈ kuˬ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ a yiˇ maˇ te. A yiˇ maˇ te teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ heh lo k'ai ve ceˇ, heh hk'aw kanˉ ca te k'ai ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ hk'e taˇ kaˬ te k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ oˇ kaˬ yawˇ maˇ hpehˇ le. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ, yawˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ k'awꞈ tcuh leh awˬ hk'e ca k'awꞈ kuˬ tcuh ve, ca k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi teˇ pawˆ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e maˇ laˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Ca kuˬ tcuh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ naꞈ maˇ shaˇ te leh, le, yaꞈ taw tuˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, naˬ tuˬ kaꞈ te piˇ ve awˬ hk'oˆ yuˬ leh tiˇ pehˍ ve hk'a gaˬ te ve, oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve pa taw leh awˬ hkawˇ hkanˇ chi ve yawˇ beuꞈ jaˇ. Hk'e yawˇ ve maꞈ moˍ lonˉ htaꞈ peu leh awˬ hk'e chaw oˇ ve htaꞈ ca tiˇ, chaw canˇ paˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca tiˇ pehˍ tcuh ve, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ, yawˇ hui ve venˇ htaꞈ tuˉ pehˍ peuˬ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hkawˇ hkanˇ ve pawehˇ gu taˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Gu taˍ ve, chaw chi ma ma awˬ pon gu taˍ ve chaw maˇ lawꞈ sheˍ, maˇ biˇ sheˍ. Hk'e ve pa taw leh awˬ k'ai leh, yaꞈ k'aw ceh teˇ hpaˍ lo ca nyi leh le, chaw hk'a kuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu aꞈ mawˬ kaꞈ kuˬ laˇ. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e chaw yawˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'ai leh, hk'a mawˬ ve chaw, daꞈ ve chaw kaꞈ maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ yawˇ kuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh hpawnˬ laˬ ve yoˬ. Hkehˉ awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ biˇ la ve yoˬ teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e ve pa taw jawˇmawˇ k'ai leh ca nyi ve, hkehˉ caˇ chehˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ law ceˇ. Hkehˉ caˇ kuiˬ lo veuꞈ deh tuˬ ve aˉ poꞈ htaꞈ maˇ veuꞈ deh ve, hkawˇ hkanˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Awˬ chawˇ awˬ nawˬ aˬ ma te leh aˉ poꞈ maˇ veuꞈ ve le. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a. A tuˬ k'oˆ tuˬ ve leh naꞈ maˇ shiˍ. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e hkawˇ hkanˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, chi hpaˇ htaꞈ laꞈ sheh keu sheh htaꞈ hpeh leh oˇ awˬ baˬ hpawˇ lo naˆ tuˇ naˆ hoꞈ kuiˬ lo ca baˬ-e. Oˇ kaˬ lo baˬ leh awˬ hk'e oˇ kaˬ lo chi awˬ hk'e chaw hawˬ kuiˬ hawˬ leh awˬ hk'e ciˬ ce guiˬ, maˍ naˉ, ciˬ guiˬ kuiˬ hk'aˇ hk'a gaˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn chi ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve tawˇ paˍ haˉ chi awˬ hk'aw lo hkunˉ hkanˇ teˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkunˉ hkanˇ htaꞈ, hkunˉ hkanˇ htaꞈ k'oˆ ve leh naˍ, ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ. Hkunˉ hkanˇ chi awˬ hk'e kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma mvuhˇ miˬ teˇ peˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, Manˇ mvuhˇ miˬ leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ, leuˉ leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ hk'e k'o awˬ hk'e hkunˉ hkanˇ cawˬ yaꞈ nyi kaꞈ, hkunˉ hkanˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ law k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ leuˉ maˇ g'a. Teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ leuˉ maˇ, hkunˉ hkanˇ chi awˬ hk'e kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve. Teˇ g'aˇ pa taw leh awˬ hk'e hkunˉ hkanˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ pa taw choˬ kaˬ lo ngaˬ hui na g'a cuˇ na g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ choˬ kaˬ lo hkunˉ hkanˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve, miˬguiˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ htaꞈ kaꞈ hpanˍ ve G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ k'o, teˇ maˬ anˇ tuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e, hkunˉ hkanˇ miˬguiˬ hk'oˆ ve hkunˉ hkanˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yawˇ hui g'a k'oˆ g'a te peuˬ ve tawˇ hkawˇ law k'o, maˇ te maˇ hpehꞈ, maˇ te a k'o awˬ hk'e yuˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkunˉ hkanˇ choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve hkunˉ hkanˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e oˇ hk'e maˇ te lawˬ. Yeunˇ hkanˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, teˇ pawˆ k'ai kaꞈ, teˇ pawˆ k'ai leh maˇ na yuˬ kaꞈ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'ai kaꞈ, k'ai kaꞈ maˇ gaˬ kaꞈ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ hk'a gaˬ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve, tawˇ hk'aˬ hk'e yaw laˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e ngaˬ hui dawˇ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ taˍ ve, ngaˬ hui na g'a ve, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh a yeˇ maˇ te. Awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ law k'o awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ ve, chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ ve chaw htaꞈ ca kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ laˬ htaˇ hk'a gaˬ kuˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nyiˇ taw nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ choˬ kaˬ lo hkehˉ caˇ ve htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e shawˍ tehˆ maˍ laˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hkehˉ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ pawehˇ chi ve awˬ hk'e, hk'aˆ hk'aˬ ve hk'aˆ teˇ maˬ leh awˬ hk'e pawehˇ, hkehˉ caˇ ve pawehˇ cawˬ law k'o awˬ hk'e, pawehˇ chi awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpehꞈ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpehꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve pawehˇ hk'aˆ hk'aw lo oˇ ve teˇ nyi chi awˬ hk'e, hkehˉ caˇ ve pawehˇ cawˬ law k'o awˬ hk'e, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hui jehˇ sheˍ ve le. Yawˇ hui na ka pawehˇ te g'awˬ hk'aˬ hk'e te le. Chi hk'e ve teˇ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ na ka pawehˇ te ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te le. Yawˇ hui heuˆ daꞈ tuˬ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaꞈ shiˍ leh awˬ hk'e, yawˇ huiˉ maˬ chehˇ kuiˬ te taˍ ve yehˬ lo shiˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ te leh awˬ hk'e k'ai ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le, oˇ kaˬ lo awˬ htehˇ lonˉ te leh k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, kawˆ faiˇ k'ai ve, a miˍ tuˉ taˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ k'ai ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e, hk'aˆ awˬ hk'aw lo le, leuꞈ vuiˇ chaw-e yaꞈ k'aw te toˇ ve ceˇ. Yawˇ hui vuiˇ chaw-e te toˇ ve chi awˬ hk'e a htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law le. Teˇ g'aˇ le le chaw chi ma ma Chaw haˉ leh yaˇ miˇ haˉ htaꞈ bon naꞈ piˇ tuˬ chaw htaꞈ yawˇ hui heuˆ gaˇ ve le. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e, na ka pawehˇ chi ve awˬ hk'aw lo, na ka pawehˇ chi awˬ hk'e a yiˉ uiˍ jaˇ le. A yiˉ uiˍ jaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve. Leuˉ leh yawˇ hui na ka pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hti caˇ hti dawˬ ve chi awˬ hk'e, suhˍ nyi hk'a gaˬ te ve ceˇ k'oˆ maˬ le. Suhˍ nyi hk'a gaˬ te ve. Hk'e a, suhˍ nyi awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ gu taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ cawˬ kaˬ lo na ka pawehˇ awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ maˬ na g'a hpehꞈ ve chi awˬ hk'e, na ka pawehˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, bon naꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ g'a kaˇ ve, ha lehˬ ha k'a naꞈ uˉ te daꞈ ve ceh tiˉ g'a kaˇ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te daꞈ ve teˇ hpaˍ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hkehˉ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ gu teh laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui a htoꞈ ma na g'a le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve hkehˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve pawehˇ awˬ hk'aw lo hpawnˬ laˬ leh chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ sheˍ-oˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ tehˬ tehˬ lo maˇ gaˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ sheh k'ai ve, yawˇ uˉ peunˍ ve, yawˇ nyi haꞈ shaˉ ve, yawˇ gu taˍ ve awˬ pon awˬ shinˉ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e ve pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'e pawehˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui ha lehˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'ai k'oˆ tuˬ ve le, oˇ, ngaˬ hui awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ neˬ, hpehꞈ haˍ jaˇ neˬ. Ngaˬ hui maꞈ keuˆ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ law neˬ, ngaˬ hui Covid a naꞈ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ law neˬ, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ ve ngaˬ hui g'a hpfuhˇ daꞈ jaˇ neˬ, ngaˬ hui g'uiˬ maˇ g'a, ngaˬ hui g'a hawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ htawˇ, awˬ kaˍ awˬ nu miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ nehˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ cha hti a law chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ hti ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htawˇ hk'e ve g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu teh taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hkiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui awˬ hk'e G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ ve tawˍ laꞈ k'uˉ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh shaˍ hkiˆ a ciˉ hkanˍ gaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ pa ngaˬ e chi awˬ hk'e nuˇ awˬ meh sho-eˉ lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi paˍ, ngaˬ nyi paˍ awˬ leh teˇ ca geh nuˇ kaˬ lo yawˇ hawˍ hpaˆ te leh chehˇ ve. Hk'e k'o, awˬ lawn g'a kaˇ ve chi awˬ hk'e nuˇ kaˬ lo ve yaˇ paˍ ehˉ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Covid a naꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hui nuˇ kaˬ lo teˇ geh chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ Covid a naꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ ve. Ca dawˇ maˇ tawˆ. Awˬ lawn k'o, hawˬ, ngaˬ e chi awˬ hk'e ความดัน kaꞈ cawˬ ve, aˉ lehꞈ mehˍ cawˬ ve naˉ le, maˇ heˆ ความดัน, awˬ suhˍ guiˇ vaiˇ ve le, leh awˬ hk'e aˉ lehꞈ mehˍ maˇ ve kaꞈ cawˬ ve yawˇ awˬ hk'aw lo. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ pa chi awˬ hk'e a shaꞈ 85 hk'awꞈ 85 hk'awꞈ gaˬ la-oˬ mawˇ-oˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ kaꞈ a suhˉ htaˇ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, sheˉ yoˬ awˬ hk'aw lo, daˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh awˬ hk'e yawˇ nyi ma a naꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ g'a gu ve g'a te. Ngaˬ hk'a cawˇ dawˇ haˍ ve yoˬ, hpehꞈ bawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ oˇ hk'e hpehꞈ ve teˇ, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te tuˬ ve leh kaꞈ naˬ kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ leh tawˇ yaw laˇ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ hkiˉ ve le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ-aˆ. G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve, G'uiˬsha te chehˇ, G'uiˬsha nyi chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi ma maˇ sha. Teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ maˇ te law k'o, awˬ hk'e nyi ma maˇ sha. Hk'e ve pa taw leh ngaˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ nawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kaˬ lo ve ceˇ haiˇ shiˉ yoˬ lo ve chaw htaꞈ ngaˬ hto la shaꞈ te daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Chi teˇ kuiˬ chi awˬ hk'e chaw kaꞈ maˇ jaˇ leh, yawˇ hui ve shiˉ yoˬ yehˬ chi awˬ, chi hk'e ve a naˍ naˍ ve a k'o 80 g'aˇ ceh tiˉ haꞈ yuˬ g'a ve teˇ hkui awˬ hk'e biˇ peuˬ naˍ maˇ biˇ naˍ kaꞈ maˇ shuˍ. Hk'e k'o yawˇ hui awˬ vuiˬ cawˬ leh nyi chehˇ ve htaꞈ nyi a shaˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh oˇ hk'e law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te teˇ hkui gaˬ leh awˬ hk'e yawˇ hto la shaꞈ k'awꞈ te daꞈ leh k'awꞈ k'oˆ gaˇ laˇ ve, nawˬ pa nawˬ ve chi awˬ hk'e a shaꞈ mawˇ la-oˬ law. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e haˉ shiˍ k'oˍ laꞈ naˇ nuˇ awˬ yawˇ hui geh yawˇ nyi haꞈ shaˉ tehꞈ k'oˆ. Hk'e te leh nuˇ kaˬ lo chehˇ ve teˇ nyiˇ nyi gaˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ e chi hawˬ yawˇ dawˇ maˇ jaˇ leh, le dawˇ maˇ tawˆ-e leh awˬ hk'e awˬ kaꞈ caˇ maˇ gaˬ law k'oˆ ma, awˬ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ. Hk'e ve pa taw leh, yawˇ naˆ tsuhˇ kaꞈ dawˬ chehˇ ve pa taw leh yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ mehˍ chi awˬ hk'e yawˇ maˇ jaˇ. Ngaˬ nyi ngaˬ naˉ teˇ hpaˍ hto la shaꞈ te daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ leh naˍ maˇ shuˍ mehˍ. Teꞈ e chi awˬ tawˇ kaꞈ ca yaw daꞈ ve ponˬ laˬ htaˇ maˇ shuˍ mehˍ, hk'aˬ hk'e naˬ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ. Leuˇ tawˇ yaw chehˇ ve kaꞈ, leuˇ chehˇ ve a shuˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e ve g'a kaˇ ve teˇ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ haˍ ve le, ngaˬ awˬ kaꞈ le awˬ viˉ lonˉ hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi ma nuˇ awˬ ceˇ haˉ shiˉ yuˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve awˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ law k'o, nuˇ awˬ meh caˇ awˬ saˍ laꞈ g'oꞈ ma te chehˇ leh, oˇ ve htaꞈ hto la shaꞈ te leh, naˬ oˉ k'awꞈ te daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ ve kaꞈ, oˇ awˬ ceˇ haˉ shiˉ yuˬ ve mawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ jehˬ daꞈ leh, awˬ lawn shiˍ ve hk'aˬ hk'e te cawˇ ve dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ hk'ehˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve law le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Hk'e ve pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, G'uiˬsha gu hehˇ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ, dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ law. Tehꞈ tehꞈ k'oˆ law k'o, caˉ leh awˬ hk'e, shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'e, kuˬ taˍ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ le. Kuˬ taˍ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e a shu htaꞈ k'oˆ ve leh naˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, kuˬ taˍ ve hkehˉ chaw tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ lawn a ciˉ dawˇ nyi gaˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ chi awˬ hk'e G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh leh awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ chaw yawˇ hui ve chaw ceuˬ pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ le le G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ le. Hk'e ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha kuˬ tawˆ leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ hk'e laˇ chehˇ ve, yawˇ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hpehꞈ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve na maˇ g'a. G'uiˬsha leuˉ leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Leuˉ leh awˬ hk'e bon hoˉ bon naꞈ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Leh awˬ hk'e awˬ leh leh gaˬ leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e yawˇ hui tiˇ pehꞈ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui laꞈ shaˍ maˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ ma yawˇ suh leh k'awꞈ teꞈ tu leh leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ haˍ, g'a dawˇ haˍ, g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le. chaw oˇ ve teˇ hpaˍ ve venˇ htaꞈ tuˉ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ teˇ tehꞈ yoˬ, ngaˬ hui shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve mvuhˇmiˬ luˬ peuˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tuˉ baˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ k'o, chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ cawˬ kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ k'o, yawˇ hui mvuhˇmiˬ cawˬ la ve chi awˬ hk'e maˇ maw sheˍ. 1600 hpaˆ hk'e htaˇ, 1900 le, 1960 hpaˆ, 40 hpaˆ naˍ hk'e htaˇ yawˇ hui mvuhˇmiˬ k'awꞈ cawˬ la ve le. Hk'e ve chi ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui choˬ kaˬ lo nyi mawˬ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha kuˬ piˇ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha kuˬ piˇ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ te luˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ yawˇ ve canˇ paˆ maˇ jaˇ. Hk'aˬ teˇ hpawˇ le le lo caw zuhˇ taˍ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, hk'e k'o, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'ai k'ai le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh awˬ hk'e kuˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkehˉ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e sheˍ naˉ, hti caˇ hti dawˬ kuiˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e sheˍ ve chaw maˇ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, bon hoˉ bon naˬ hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve htaꞈ g'a gaˇ G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ gaˇ law k'o awˬ hk'e kanˉ g'a te ve, oˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ pon, hpehꞈ sha tuˬ ve awˬ pon kanˉ te ve yoˬ. A shu yawˇ ti mi lo g'a k'ai chehˇ ve chaw maˇ jaˇ ve yoˬ le. Taˇ kaˬ ca te chehˇ ve chaw maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hui ve a shaꞈ, yawˇ hui hpehꞈ sha tuˬ ve dawˇ law ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'oˆ piˇ chehˇ kaꞈ, kaˇ piˇ chehˇ kaꞈ, g'a kaˇ kaꞈ, a yiˇ maˇ te ve chaw maˇ jaˇ sheˍ. Dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ chehˇ sheˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ leh ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi cawˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ peuˬ ve chaw yoˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ peuˬ ve chaw yoˬ laˇ. G'uiˬsha gu taˍ ve hkehˉ awˬ hk'aw lo gaˬ peuˬ ve chaw yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha gu hehnˇ taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ maˇ g'a sheˍ leh awˬ hk'e, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ ve te hk'aˇ, a shu yawˇ ve heuˆ gaˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ leh naˍ leh, ngaˬ hui awˬ leh teˇ maˬ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le. Teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ leh teˇ maˬ hk'e, na ka pawehˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ poꞈ veuꞈ deh ve tehꞈ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ na ka pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, pawehˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw awˬ pon gu piˇ taˍ ve aˉ poꞈ cawˬ ve ceˇ. Aˉ poꞈ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ k'o, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo nyi ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ paˍ haˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawˉ hkanˇ pawehˇ shehˍ hpaˇ k'ai leh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ cawˬ law ceˇ k'oˆ maˬ, aˉ poꞈ maˇ veuꞈ ve. Awˬ chawˇ nawˬ a htoꞈ ma te leh aˉ poꞈ maˇ veuꞈ deh ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaˇ, yawˇ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ g'a. Yaˇ nyi teˇ hpaˍ, aˉ poꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve le. Aˉ poꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ poꞈ maˇ veuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˆ yan ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o hk'e maˇ heˆ kiˬ le, maˇ taˍ uiˍ ve maˇ yawˆ yan ve. Hk'e k'o, a htoꞈ ma ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'o a htoꞈ ma k'oˆ ve leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e loꞈ e hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi ve htaꞈ ca shuˍ daꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkehˉ pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha gu taˍ ve aˉ poꞈ htaꞈ maˇ cuˇ, maˇ veuꞈ. A shu yawˇ dawˇ taˍ ve aˉ poꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ leh chehˇ sheˍ ve yoˬ. Leuˉ leh, bon hoˉ bon na hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˆ yan. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o leuˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ shu nyi mawˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ shu taˍ uiˍ tuˬ, shu yawˆ yan tuˬ, shu chiˇ mvuh tuˬ, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, yawˇ gu laˇ taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'aˇ va chehˇ awˬ laˇ. Teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui dawˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ sheh k'ai tcuh chehˇ leh naˍ, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui te ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve leh naˍ, oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ choˬ kaˬ lo peꞈ laˇ taˍ ve awˬ leh teˇ tawn awˬ hk'aw lo tawˇ paˍ haˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve law. Dawˇ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve law. Tuꞈ hkanˍ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeh leh keu laˇ tuˬ law, baˬ laˇ tuˬ law. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ pfuhˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va ve, yawˇ te laˇ taˍ peuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha haꞈ yuˬ tuˬ ve law tehꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e ve pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ puiˉ ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ ve chaw, chehˇ taˍ peuˬ ve chaw, maˇ heˆ k'o k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha gu hehnˇ taˍ peuˬ ve law. G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve law. G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yawˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ a yiˇ te leh yonˍ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ piˇ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve chaw maˇ k'oˆ, bon hkawˇ maˍ k'ai laˇ ve shaˍ lonˉ htaꞈ chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, peuˬ leh teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ k'ai laˇ ve chaw yaˇ le le htaꞈ chaw kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui shaˍ laꞈ lonˉ Reverend Lawˇ G'uˇ gawˬ teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ peuˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ hpehˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Kaˇ leh naˍ. Hpaˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, teˇ nyi le ngaˬ hui teꞈ chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ leh, Zoom awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve, a suhˍ shiˍ teˇ maˬ le hk'oˆ sheh k'ai laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ taˍ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ.